Saluang Mati. I see. Ma, mengong hari ini. Mama. Sihat mak. Alay. Ni tahu lah mak ya mak. Si Fajri kan? Ha? Anak tanian. Nak tek keranyak. Oh, anak rumah. Ya. Inyo hari ini. Oyo takwi badan karam di lawitan nasa pulau ndak batubo. Aku dicubo mandi baranang takwi ka badan karam yo naik yo kapa pasuk sampan bagi dua jangan nyolangi. Omalang banana sip bagan nanta taseso di dua orang atabau dia anak sampan lamu. Kalau sampan banana nyo karam yo pauni nyo kamano tangan kadiayun kamano ombak kadir yang mabagian alawit na ninda yo batapi tapi samantang pun ba itu ikan iyo kan lai jina yo. Untung kok lai kapanjang umur kok lai rasaki di sinanyo kata latak ngoraba bana kayu Si jalan sepoi di mana? buah bana rumput. Ya. Kalau leka batari Ya. murah suam Aceh. di Ada empat dan orang. Yo kelem. Yo lah. Ko indak kabarogen coba DJ indak malah ko ndak kabakin aja indak jadi yo barabab jadi yo malam ki